yn y cychwyn, a dal yn bach wan, dwi'n poeni bach am sut mae pobl yn mynd i derbyn fi fatha person, achos dwi'n rhan o'r cymuned Lhdt. Dwi'n ddeurywiol, felly dwi'n... mae hwnna di'r peth sy'n just fedru bod yn teimlo'n saff o flaen pobl eraill ac fedru deud fatha dangos nhw pwy ydw i'n gyfan heb gorfod cuddio rhyw ran ohono fi fy hun. Pan mae rhywun yn cychwyn brifysgol, wrth gwrs, da ni gyd yn dod o cefndir gwahanol. Da ni'n dod o weithio pentrefi mawr neu pentrefi bach yn cefn gwlad Cymru, lle. Ac dwi'n teimlo weithiau fatha, enwedig os mae rhywun yn dod o'r gymuned LGBTQ+, lle. Dwi'n teimlo, mae'n gallu fod yn weithio mwy anodd. Mae'n gallu gweithio yn ddau ffordd, i ddweud y gwir. Mae o'n gyfle i'r person bod nhw wedi dod o lle bach, bod nhw'n teimlo bod nhw wedi gallu gael y cyfle i fod nhw'u hunan, bod nhw wedi gorfod cuddio gen i'r rhieni, y ffordd maen nhw'n teimlo. Hefyd wrach bod nhw wedi cael eu bwlio yn ofnadwy yn yr ysgol hefyd, a bod hynna wedi cael effaith ar eu hunan hyder nhw, lle. So mae dod i'r brifysgol yn gallu fod yn cyfle gwych i dod i nabod chdi dy hun. Ond pan ti'n cyfarfod pobl newydd neu ti'n dod mewn i ryw amgylchedd newydd, ti'n gorfod dod allan eto. Ond o'n i'n lwcus, pobl ar cwrs fi o'n nhw'n rili neis, oedd lot o'n nhw'n rhan o'r cymuned yn barod. Dwi'n teimlo fatha bod fi mewn safle o fraint, o fedru siarad yn agored am y ffaith fod mod i'n ddeurywiol. Dwi'n gwybod bod yna nifer o bobl ddim yn medru wneud hynny. Os mae rhywun wedi bod trwy gyfnod fatha gael ei bwlio yn ysgol, a dwi'n dod o draws yn lot, i ddweud y gwir, mae effaith be mae'r person sydd wedi bod cyn i nhw ddod i brifysgol yn eitha perthnasol, dwi'n meddwl, yn y sesiynau dwi'n gael. Ac os mae rhywun wedi bod trwy bwlio lot yn ysgol, mae'n gallu gadael fatha eitha trauma. Mae bwlio'n cael masif effaith ar dy hyder di, dy self-esteem di. Dwi'n meddwl bod mae neb yn mynd i bod yn hollol iawn trwy gydol ei bywyd efo iechyd meddwl. Felly dwi'n meddwl mod i mor bwysig i pawb gallu siarad am y peth yn agored a heb gorfod poeni am ymateb teulu, ffrindiau neu pobl yn cymdeithas yn gyffredinol. A dwi'n annog berson wrach sydd ddim yn sicr neu yn siŵr iawn be i wneud a teimlo edrych am siarad efo neb amdan fod yn lesbian, hoyw, ddeurywiol neu traws. Os maen nhw rili poeni am yna, dod ato ni. Mae o'n beth anodd ofnadwy am tro gyntaf i dod i cynabod hynna'n chdi dy hun, lle. So dwi'n meddwl dwi'n annog person dod ato ni a defnyddio gwasanaethau sgynnon ni i gychwyn y broses yna a gael y cyfle a'r safle i drafod hynna ymhellach, lle.